Halo Moms, aku mau kenalin nih Cio Essential Oil. Nah, Cio ini bagus banget buat bayi yang sedang sakit atau gejala sakit. Misalnya nih, babyku lagi gejala sakit mau pilek, aku langsung sedia Cio Essential Oil. Aku oles-oles deh. Olesnya cukup di dada, di tulang belakang, di tangan. Jangan sampai si kecil sakit ya, Mam. Selalu sedia di P3K kita di rumah. Nah, semoga sehat selalu. Pakai Cio.